Шӑмӑршӑ салинче хуҫалӑх склачӗ ҫунать. Кун пирки пире районти куракансем пӗлтереҫҫӗ. Пушар чаҫне кун пирки 11 иртсе тӑватӑ минутра пӗлтернӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, никам та шар курман. Вырӑна сакӑр автоцистерна ҫитнӗ. Вӑл шутра кӳршӗ Тутар Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчен те. Ҫулӑма халӗ те сӳнтермен-ха. Эсир те пирӗн кӑларӑм авторӗ пулма пултаратӑр. Пӗр-пӗр пулӑма телефонпа ӳкерсе электронлӑ почтӑпа ярса парӑр.